Meunyoe ureuëng laén tapeuduek keu ulée Aceh ngon teuka inoe, hana tateumeung rijang jiteurimong lé donya, nyoe ka teupeue cara ureuëng nyang seumiké. Lagée ka tateumé tanyoe lawét nyoe. Pakon hana ureuëng laén jak peudong Aceh Merdeka, ureuëng lôn jak peudong? Peue na lôn jak tunoh ureuëng laén jak peudong Aceh, jak peudong Aceh Merdeka? Lôn jak peudong Aceh Merdeka, karena hana po laén jak peuduli. Dan hana payah lôn jak woe Aceh. Hana payah lôn jak duek lam uteuen. Peumasa Teungku Ibrahim mantong udeb, mulai watée thon 53 lé ka lôn peugah, bék neupeugah DI, peudong Aceh Merdeka. Tapi hana muphom nyan. Dan hanjeuet lôn jak kiih nyan, lôn jak peunyata Aceh Merdeka, nyan ka deuh na tajak teunoh jeuet ulée. Trok masa konfrontasi prang antara Soekarno ngon Malaysia, konfrontasi meunan. Nyan ka lôn peugah Teungku Ibrahim nyoe cok, tacok keuseumpatan nyoe dah, tapeudong Aceh Merdeka. Mantong han geutem cit. Sehingga teungoh lôn preh-preh nyan ka 4 thon ka ipeugah kudeta lé Soeharto, ilét Soekarno, ka iubah politik. Thon 60 lé Inggris ka item bantu dia. Peudong Aceh. Tapi hana soe beudôh Aceh. Dah dak muloi woe Aceh watée nyan ka payah lôn pinah Teungku Ibrahim, ka deuh sang-sang tiep meusunoe peumimpin. Nampak? Tanyoe hana ada peugah keu nyan. Oleh nyan ka leupah 20 thon lheueh nyan, hana ureuëng laén nyang tem peugah. Hana ada peugah. Ka jadi gadoh udah nyan. Oleh sebab nyan, kan cit meunan na teukudi lé Tuhan. Dak ureuëng laén peugah, han keumai peudong lagée geutanyoe peudong lagée nyan. Bak dumpeue ka tapuwoe bak thon. Ka na teukudi Tuhan lagée nyan. Dan ka deuh takalon. Nyoe sumber keukuatan tanyoe. Seujarah lagée itungkai tanyoe beutôi-beutôi. Nyang iteurimong lé bansa boh donya. Padahai hana iteurimong lé ureuëng Aceh. Hana iteurimong lé ladôm ureuëng Aceh. Ipeugah buet lôn peugah nyoe buet pribadi. Padahai watée lôn teken surat peunyata Aceh Merdeka nyan ateueh nan wali neugara Aceh. Nyang mantong lam famili Tiro. Ateueh nan Teungku Chima lôn teken. Di buet nyoe legal mandum. Hana payah jak peugah rapat, jak peugah mesyuarat nyoe, peunutôi mesyuarat jameun nyang tanyoe peujak ureuëng nyoe. Nampak? Peunutôi mesyuarat ureuëng jameun. Nyang ka geucok peunutôi thon 1874. Geupeuruet Teungku Chik Tiro Muhammad Saman jeuet keu wali neugara. Oleh nyan aneuk cuco droe nyan mandum geusyahid bak geupeugah buet nyoe sampai syahid Teungku Chima, nyoe ka lôn ngon droe Teungku Chima. Nyang keu jeuet legal, nyang keu jeuet iteurimong lé donya. Teurimong lé awak Eropa, teurimong lé awak Amerika, teurimong. Nyang keu jeuet geutanyoe keumah tapeugah buet, tapeugah buet. Tapeugah lagée nyan keumah tapeugah. Oh, ka payah rapeh 80 thon. Ka meunan teukudi Tuhan. Kadang na hikmat Tuhan, na peue. Keu geutanyoe Aceh tabe, tak peue keusukaran tateumé ya. Keuneulheueh tawakal. Peue nyang ka teujadi ateueh geutanyoe hanya na hikmat. Ya? Ya. Dan macam kiban phét, kiban puih, kiban payah. Hana teuturot. Nyang buet, nyang beutôi nyoe tapeudong. Dan nyan na cit tasyukur keupada Allah, ka neubri geutanyoe keukuatan, ka neubri geutanyoe keuseumpatan. Sambong buet indatu. Dan ramé lagée na ureuëng gampông nyang ka habéh bangai-bangai, ka payah tajak peurunoe, nyang keuh gata nyoe jeuet kon jeuet keu teuntra mantong. Lôn harab beujeuet keu panglima-panglima ukeue, dan beujeuet keu gurée, beujeuet keu guru nyang peurunoe ureuëng gampông aja. Nyang keu jeuet beutateupeue, dumpeue nyang watée nyan teungoh lôn. Nyoe ka teupeugah lam gasien, wajéb deungoe meuulang-ulang. Le that peue jak meurunoe keunoe. Dah hana ureuëng nyang jak beuet lagée nyoe nyang payah plueng 15 batée ateueh beungoh. Na ureuëng jak beuet lagée nyoe, cak? Hana. Istimewa that nyang jak beuet nyoe. Nyang jak beuet beutôi-beutôi nyoe keuh nyoe. Patah pha kadang tu. Pina perasaan, pikiran, teunaga, macam kita pusatkan bak, kita saboh bak peue nyang uroe-uroe dah ada.